Раштав уйӑхӗнче ҫулсерен пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестиваль ирттересси йӑлана кӗрсе пырать. Кӑҫал ӑна пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗҫ. Кӑшӑллӑ чире пула онлайн форматпа пулчӗ вӑл. Кинофестивальте конкурс программине кӗртнисене кӑна мар, ытти ӗҫе те куракансем курма пултарчӗҫ. Кам тивӗҫнӗ-ха гран-прие? Кам мӗнле номинацире ҫӗнтернӗ? Халех каласа парӑпӑр. Раҫҫейре, Турцире, Кыргызстанра, Молдовӑра пурӑнакан киноӳнер юратакан паллӑ ҫынсене «Асам» кинофестивальте ӗҫсене хаклава явӑҫтарнӑ. Йӑхташӑмӑрсем хӑйсен тӑрӑхӗнче чӑвашлӑха аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. «Асам» кинофестивале тӑратнӑ ӗҫсен темисем питӗ анлӑ. Чӑвашсен тӗнче курӑмӗ, халӑх культури, наци ирӗкӗ, тӗнчери пулӑмсене ӑнланас тени, пурнӑҫпа тан утма ӑнтӑлни, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсен ӗҫне ҫутатни. Конкурсра хутшӑннӑ 37 фильм фестивалӗн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пынине кӑтартать, чунран савӑнтарать, ӗҫлеме хавхалантарать. Пӗтӗмлетсе каласан, чӑваш киновӗ аталанса пырать. Чӑваш Енре ҫак ӗҫре ӑста режиссерсемпе сценаристсем, операторсем, ӑста артистсем пур, теҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗ Светлана Губанова кӑҫал пӗрремӗш хут тӳре пайташӗ. Икӗ ӗҫ питӗ кӑмӑла кайнине палӑртать. Фильм «Тайны древней Волги», вот он прям лег мне на сердце. И Эпӗ чи малтанах режиссер ӗҫне палӑртрӑм. Сценарине те ӑста хатӗрленӗ. «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» фильм та кӑмӑла кайрӗ. Паттӑрлӑх темине хускатнӑ унта. Эпир хамӑр та ҫак темӑпа тӗллевлӗ тарӑн ӗҫлетпӗр. «Асам» кинофестиваль малалла та аталанса пытӑр. Эпир хамӑр енчен пулӑшса пырӑпӑр. Хӑш-пӗр фильма куракан Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче курма пултарӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артистки Нина Яковлева «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» кинофильмра ӳкерӗнсе иккӗмӗш планри «Чи лайӑх роль» номинацире мала тухнӑ. Унӑн авторӗ Алексей Енейкин вара чи лайӑх илемлӗ документлӑ фильмшӑн ылтӑн кӳлепе илме тивӗҫрӗ. Мана упӑшка театрта миҫе 60 ҫул ӗҫлесе те нихҫан та мухтамасть вӑл, мухтаса курман. Вара ҫак кинона вӑл пырса курнӑ та кайран каларӗ, мӗн терӗ, ҫанта ҫав кинори ҫав окоп чавнӑ паян кун питӗ ватӑ хӗрарӑмсенчен пӗрре те юлмастӑн терӗ. Вара ку мана тӗлӗнмелле савӑнтарчӗ. Чи лайӑх илемлӗ фильм режиссерӗ «Палем» фильмшӑн Владимир Синяев. Чи лайӑх документлӑ фильм номинацире тӳрех икӗ режиссера чысларӗҫ: Елена Рябцева, Ольга Лаптева. Вӗсене «Легенды Кубачи», «По следам франков в Дагестане» тата «Святыни Чувашского края. Национальный костюм» киноӗҫсене хатӗрленӗшӗн пачӗҫ. Чи лайӑх оператор ӗҫӗ «Мне очень больно», «Палем» фильмсенче вӑй хунӑ Юрий Стефанов тата Константин Ефремов. Гран-прие «Тайна древней Волги» илемлӗ фильмшӑн Юрий Сергеев режиссер илчӗ. Пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн тата, паллах, хамӑн мӑшӑра, вӑл мана кунран-кун вӑй парса пычӗ, унсӑрӑн, паллах, пулмасть. Кашни фильм, ман шутпа, хӑйӗн кураканне тупатех. Пурӗ 37 фильм, эп пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак фестивале хутшӑннӑ. Эп, ман шутпа, кашни фильмӗ хӑйӗн кураканне тупатех. Ҫак фестивале, паллах, ӑнӑҫу сунасшӑн. Малашне те вӑл ҫулран ҫул ӳссе пытӑр. «Асам» йӗркелӳҫисем ҫитес ҫул кинофестиваль номинацисене тата нумайлатасшӑн. Юлашки 5 ҫулта киноӗҫсен пахалӑхӗ, шайӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Ӑна ирттерекенсем те, унта хутшӑнакансем те. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Артур Галкин.